Miyakaisa na adn a miyapanotol, dowa kataw a karomai, ago pn siran kiyawing. Giyangkaini a karomai, na mimbalay siran na adn a manga siringan iran. Sa giyangkoto dn a kapakatatapi iran na miyakaisa a alongan, na mipno na giyangkoto a bai ki karoma niyan na tig iyan a hay darodopa akn na adn a miyasagipa akn na tig iyan sa giyangkaini a siringan ta. Na tig i karoma niyan a tharoa ngka rakn a tig iyan o antonaa i miyasagipa ka on. Na tig iyan a aya tig iyan a karoma ko a miyailay akn sa giyangkaini a babay ron na igira di mamalaylay a tig iyan na miyakarsirsi ka tig iyan so pinipiya niyan ka da tig iyan a kaipdi. Oman akn a tig iyan a mailay a giyangkaini a pmlaylay, na aya tig iyan a pkhailay akn a tig iyan a da tig iyan kaipdi so piyamipiya niyan. Taman sa oman dn mapita na giyoto dn i maolaola a giyangkoto a babay. Na oman kowan a romongaw saya ko rowasa iyan, rowasa iran na ilay niyan a giyangkaini a siringan iran a di mamalaylay sa pinipiya niyan, na mailay niyan na da kon a kaipdi a giyangkoto a pinipiya niyan. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na miyakawid a akal a giyangkoto a karoma niyan a mama. Tig iyan a miyakapiya, tig iyan a giya darodopa akn ka antonaa ini niyan tiyolay kn a giyangkaini a siringan ami. Ogaid na miyakaisa a alongan sa giyangkoto a kapphnorima man a giyangkoto a bai na ba dn a miyasablk sa ginawa niyan a kagiya ko mailay niyan a giyangkaini a pmlaylay a siringan iyan, na palaya dn lompiyo a da a miyailay niyan a bosng sa giyangkoto a manga piyamipiya a giyangkoto a siringan iyan. Siringan iran. Taman sa giyangkoto a kiyailay niyan on sa da dn a marsik sa giyangkoto a pinipiya niyan, odi na giyangkoto a di pamlaylayn o siringan iran. Na somiyong man ki karoma niyan a tig iyan a hay darodopa akn. Giyangkaini na tig iyan a siringan ta a tig iyan a babay na ba dn tig iyan a miyakasowa tig iyan mamipi. Miyasowa iyan dn tig iyan so ikidi on. Miyasowa iyan dn tig iyan so manga sabon a kailangan a tig iyan a kapakapiya tig iyan o pinipiya niyan. Na tig i karoma niyan a ino ngka, tig iyan, ptharoa a miyakasowa, tig iyan, a giyangkanan a siringan ta. Na tig iyan a imanto a tig iyan mandarodopa akn na inilay akn na palaya dn a tig iyan lompiyo. Na tig iyan a hay karoma ko a tig iyan a pakatatayang ko a darodopa akn. Mataan a tig iyan a ka kna ba man a tig iyan aya marsik a tig iyan a giyangkanan a pmipiyaan a giyangkanan a siringan ta. Kna ba man a tig iyan a di pakaipd a tig iyan sa piyamipiyaan a tig iyan a giyangkanan a siringan ta. Ka aya tig iyan a mataan a tig iyan a bnar, na aya tig iyan a di pakaipd a tig iyan ko kaplilimpiyo a tig iyan sa walay na ska. Aya tig iyan a sabap a tig iyan a kiyapakapiya ka pkhailay ngka tig iyan sa giyangkanan a manga nditar na tig iyan a di pamlilayn o siringan ta. Na kagiya tig iyan a piyanrapowan akn na linimpiyowan akn a tig iyan so rowasa ta. Na giyanan a tig iyan i sabap a mapiya tig iyan a kiyailay ngka on. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na giyangkai, giya ba i masa, giya ba i kamamasaan tano sa giyangkai a masa tano imanto. Tabiya makasanggibo tabiya. Di kailay o manga taw so paawing o manga ginawa iran. Di kailay o manga taw so paawing o nganin san a btad iran. Di kailay o manga taw so btad iran a marata, ka aya pkailay man to o salakaw di salakaw na so btad o pagari niyan, so btad o salakaw ron, so btad o manga taw a makaplilibta on, so mado o manga taw a makaplilibta on, so mado o manga taw a salakaw rkaniyan. Na iniyan imanto pkhailay, ogaid na giya ginawa niyan, na di niyan katawan so mado iyan, na di niyan katawan so marsik iyan, na isa dn aya pnanggilaan tano sa giyangkaya niyan a kibawatoon tano sii ko doniya, na oba tano mabaloy a manga taw a aya bo a katawan tano pphagilay, aya bo a pkhailay tano na so paawing o manga pagari tano, aya bo a pkhailay tano na so paawing o manga siringan tano, aya bo a pkhailay tano na so paawing o salakaw rktano. Ogaid na so manga paawing tano, so manga kalalalongan tano, so nganin san a di tano kapakatatarotop, na di tano masisagipa, na giya ba i panagontamanan tano, na aya tano dn a kisorimanan, aya tano dn ilayn na so manga paawing tano, ka anda i kailaya tano ko manga paawing tano, na kaplobaan tano sa okit o andamanaya i katano riyan, na di tano dn plabotn so paawing o salakaw sii rktano. Ka an tano mitabolog, odi na an tano manggonanao sii ko mapiya a masoat rktano so Allah subhanahu wa ta'ala.